สุดยอดมี3 โปรแกรมใช่ไหมครับอ๋อจิมมี่กินอะไรมีคู่มือในการร้องด้วยนะครับเทส 1 2 3อันนี้ครับไมโครโฟนอยู่นี่ครับเราโอเคนะครับอ้าวไม่ได้เอาถุงนั้นมาอีกแล้วตายอ๋อนี่เด็กรุ่นใหม่อย่างคุณก็ฟังนะครับเพลงอย่างนี้นะครับอันนี้คือคุณพ่อคุณแม่เปิดให้ฟังหรือว่าคุณฟังเองเนี่ยนะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับแล้วก็นี่สุดยอดเลยนะครับแบบนี้เพลงการแบบลายนี้แบบพีเสดิร์ดนี่ชื่อคุ้นๆครับตั้งแถวบ้านผมชอบเลยเนี่ยเพลงว่าได้จีหอยนะ
11 Test 1 2 3 โอเคขออนุญาตเช็คชื่อหน่อยนะครับคนแรกนะครับคณาวุฒินะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ชยากรนะครับชยากรคนตัวสูงๆครับไปไหนแล้วครับจำได้ไปไหนเอ่ยชยากรไม่อยู่นะครับทันวินครับทันวินแล้วก็ณัฐวัฒน์ครับแล้วก็ธนากรครับทัศน์ครับทัศน์ศิลภพครับศิลภพฮัลโหลศิลภพไม่อยู่นะแล้วก็อนิวัฒน์ครับอนิวัฒน์โรดละวีครับคนเปิดเพลงตะกี้นี้อ๋อสหรัฐนะครับอยู่ไหนเอ่ยโอเคโอเคกำลังมือง่วนเลยนะครับสมัตครับสมัตฮัลโหลอะไรแล้วพวกข้างนอกเข้ามาเช็คชื่อก่อนสมัตอยู่ไหนตะกี้เห็นแวบๆอยู่จีโน่ครับจีโน่ตะกี้เห็นแวบๆแดนฟ้าครับแล้วก็ชยากรคนตัวสูงอีกคนหนึ่งไปไหนแล้วคุณยวีครับคุณยวีฮัลโหลอยู่ไหนเอ่ยมองไม่เห็นครับอ๋อโอเคโอเคภูมินันท์ครับกันเอครับแล้วก็กริดเคครับนัทธนนท์ครับนัทธนนท์อ้าวแล้วผมไม่รู้เรื่องแล้วผมปล่อยขาดนะเนี่ยไม่แจ้งมาเลยนะครับทักกฤษครับทักกฤษปาดธรรมครับปาดธรรมแล้วก็กฤษจีครับธนาธรครับโอเคณฤทธิ์ครับกสิเดชครับโอเคครับพัทธดลครับอยู่ไหนเอ่ยโอเคภูเมธครับน่าแล้วก็วิบูลย์เกมวิบูลย์29กลับไปแล้วฮะรีบกลับก็ได้ไปแล้วด้วยหมายก็อย่างเร็ว605จีหอยอีกแล้วครับเดี๋ยวต่อของเราหน่อยครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับOkay, you have already seen the temperature that increases by 4, right? In order to get twice kinetic energy and one remaining is the internal energy, right? We need to add how much energy to add in order to get double arm speed. So it's Q in the third question. So this could be found from the it's not Q, it's W. W is 3 by 2 nRT, right? According to is ติ๊กให้แล้ว29คุณเดินมาหลายรอบแล้วโอเค
3 by 2 nRT, right? But you want to get double energy, so it means T2 is equal to full T1 อันนี้ขออนุญาตลบนะครับเช็คไปแล้วครับคนไหนว่างก็ดู ยังไม่ได้ติ๊กของสมัตกับจีโน่เนี่ยสมาร์ทนะครับแล้วก็จีโน่ชยากร2ชยากรก็ยังไม่เห็นนะครับแล้วก็กริดเคณัฐนนท์นะครับยังไม่พบนะครับขึ้นไปก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกทีฮะเขาไปแข่งแบบนี้เอาแล้วทำไมไม่แจ้งผมว่ามีตัวลาอะไรเดี๋ยวให้เขาถ่ายก็ได้ครับโอเค3 by 2 nRT right สวัสดีครับso there you will be สวัสดีครับ3 by 2 nR delta t right so this is 3 by 2 n is ครับคนชื่อณัฐนนท์ครับณัฐนนท์กำลังบ่นหาเมื่อกี้เลยครับกริดเคว่าไงครับกริดเคนะครับเลขที่3กับเลขที่8 38ชยากร8ศิลภพคนไหนศิลภพโอเคครับอัปโหลดไปก่อนครับตามสภาวะการ605 okay in RDLT right and you can see that n is the number of mole R is the constant so n is equal to in this case and R is 8.3145 and delta T is T2 minus T1 right so we get full T1 minus T1 okay and here is 3 and this is also 3 it's 9 and 8.3145 and T1 is the temperature here which is 20 degrees of Celsius so 27315 plus 20 degrees of Celsius okay and then you can get the answer and the energy would have the unit of joule right that's it okay ก็คิดเลขนะครับกดเครื่องคิดเลขนะครับ okay the outcome would be ได้ไหมครับแดนฟ้าได้ไหม21936 joule 22อะได้ไหมครับผมได้204ทำไม204อ่ะเหรอผมผิดเหรอ9คูณ8คิดตรงนี้ผิดเหรอเดี๋ยวลองคิดดูหน่อยแล้วกันนะนายครับสวัสดีครับคุณนักแบดมินตันนะครับได้ครับ
ครับโอเคเอาละครับผมนี่ครับโอ้เฮ้ยคุณแพ้เกมแพ้เกมเป็นเกมแล้วเป็นเกมแล้วจะครับ แป๊บนึงครับ19ปิดเคนะครับ ขอบคุณครับ ได้เท่ากันแล้วนะครับผมลืมบวก20ในเกียวอีก นั่นไงว่าแล้วทำผมเสียเซลล์เลยจำนั่งกดเครื่องคิดเลขโอเคครับ alright now let's move to the next topic which is the first law of thermodynamics okay and that's the story about the heat that is added to the system and the system will increase its own internal energy. Well, thermodynamics is the study of energy relationships that involve heat, mechanical work, and other aspects of energy and energy transfer. The first law of thermodynamics is another energy conservation law, and it relates the changes in the internal energy and the energy transfer due to the heat and mechanical work. The heat is denoted by the letter Q. And internal energy change is denoted by delta U. Okay, this one delta. This is W. Okay, there will be three variables, andเครื่องนี้ไม่ติด adapter นี้ไม่ติด Okay, it's a principle of energy conservation to include heat and mechanical energy. The first law is universally valid, applicable to all kinds of processes. It provides a connection between the microscopic and macroscopic worlds. Thermodynamic system is a system that can interact and exchange energy with its surrounding or environment in at least two ways. One of which is the heat transfer. For example, in this one, you put the heat onto that. Q is positive. Q is heat. Okay, and the system absorbs the energy Q, and it emits the energy in terms of work. W is greater than 0. And another way is that you put the heat onto that, and when the internal energy here increases, they're gonna emit the heat out of the system, and the heat in this case is assumed to be negative quantity, okay, less than 0. The first law of thermodynamics states that the state of thermodynamic equilibrium from the zero law, right, is that thermal equilibrium. It means that in this thermal equilibrium we have uniform temperature, and the mechanical equilibrium means the pressure is uniform. Okay, the pressure doesn't change throughout the system. Thermodynamics has its roots in practical problems to internal combustion engines, steam engine, compressor in refrigerators, and air conditioners. All use some version of such a system. Let's consider the work according to the principle of physics. It's a product between the force and the distance that you move something, right? Okay, W is Fs, right, or Fx in the x along the x-axis. And we go to the specific case when the force is applied to the piston and cylinder system. Once you put the piston,
Okay, you're gonna compress the air, and you would have more internal energy in this case, because when you limit or narrow the space for the gas molecules, they are gonna have less space to move, so their internal energy will increase. Like this, if you compress it, okay, by amount of delta y along the y-axis, or you compress it along the x-axis, doesn't matter, it's delta x or delta y. Okay, you will get the force in this way is P times A. Okay, it's F equal to P times A. Pressure and the cross-sectional area. Right. The gas work from this trial is that it's WFS, right? Fx delta x. But for us, when according to the pressure expression, force is the product between pressure and the cross-sectional area A. So F is PA, right? Or when you combine A and delta X, it means delta V. So in the case with constant pressure, we're going to have work for the cylinder or the piston system is P delta V. Okay. This expression is valid only when the pressure P is constant and the work W done by the system is equal to the area under the curve of P and V in that diagram. Now let's consider the first example about gas work P delta V. Maybe today you're going to have the homework related to this formula P delta V. That's F. That's W. Okay, this is the gas work in figure 76. It means this one. Okay, you compress the air by amount of along the y-axis delta y or along the x-axis by delta x. Okay, you get work. You can find work. And assume that the piston area, whether in this case or this case, A is 0.1 square meter. Okay, and energy is slowly added to the gas by heat. The piston is pushed up. Okay, it means along the y-axis on the left side of that figure. This one. Okay, pushed up. And by 4 centimeter, assume the pressure remains constant. Calculate the work done by the expanding gas on the surrounding. You put the heat on onto the system, into the system. There is cylinder and piston. Okay, that's the system. And here you have cylinder, and here is the bottom of this piston, right? This is state 1. You put the heat onto that, into that. So it will get expansion. Like this. Okay, yeah. And the difference along the y-axis is 4 centimeter, not much. Okay, and the cross-sectional area is 0.1, so A 0.1 square meter. Okay, and the pressure is 1.01 in this area, in this cavity, in this space. 1.01 times 10 to 5 Pascal. All right.
So let's calculate W work. Of course, work is P delta V, right? Or P A delta X or delta Y, right? P A delta X or delta Y, it depends on the axis that you move the piston. So W is P delta V. In the case of P is constant. All right, and another expression in more detail is P A and delta Y. Okay, P in this case is this one. Okay, 1.01 times 10 to 5 Pascal. And then is the cross-sectional area, which is 0.1 square meter. And delta Y is the elevation, or when the gas get expanded. So 4 times 10 to negative 2. Okay, so you're gonna get 32402, right? 404 without any calculator. Okay, only by 442 like this. Okay. So gas work is the area under the curve, the PV diagram, the area here. For example, in this case, you you compress it, right? If you compress it, the initial state would have more volume, and the final state would have less volume. This is F stands for final state or second state. I stand for the initial state or the first state. Vi means the volume at the initial state. Vf is the volume at the final state or the second state. So the gas work is the area because the pressure is kept constant. So it's only a straight line. Okay, it's only a certain value for P. It's straight line. It's constant. The area is only the shaded area here, the yellow one. Area under the curve. Okay, you just simply use the formula of rectangle, okay, width and height, product of those quantities. You're going to get the area under the curve. Let's consider another scenario that is a little bit more complicated. When the pressure P is not constant, before we have a certain value of the pressure, but this is not the case because this is the first state, second state, right? Initial state starts from number 1. Okay, pressure gradually drops to the second point, the final state. Pressure is less than. And at the same time, the volume increases from V1 to V2. And of course, we could, from the definition, the work is the area under the curve, right? And how could you determine the area in this case? เราจะหาพื้นที่ได้ไงอย่างนี้ใต้เส้นโค้งต้องอินดิเกตใช่ป่ะมัดต้องอินดิเกตแล้วอันนี้ก็จะเจอกรณียากอะไม่ใช่อินดิเกตก็ถ้าไม่อินดิเกตคุณก็ใช้แบบนี้ก็ได้เรียนดิฟอยู่ if you don't use integration you have to use this idea โอเคไหมคุณก็ตัดกระดาษเล็กๆแล้วก็เอากว้างคูณยาวช่องนี้กว้างคูณยาวได้เท่าไหร่เก็บไว้ช่องนี้กว้างคูณยาวได้เท่าไหร่คุณเก็บไว้เก็บทุกค่าสี่เหลี่ยมแล้วก็เอามาบวกกันแต่ถามว่ามันถูกต้องไหมถูกต้องไหมครับมันพอได้เนาะเพราะว่าตรงนี้มันเกินใช่ป่ะตรงนี้เป็นไงแหว่งขาดใช่ป่ะครับthe division of the whole curve into
a large amount of square is only the approximation. But this technique will be very accurate if you use a very small width of rectangle. ถ้าสี่เหลี่ยมนี้มันเล็กๆมากๆเป็นไงมันก็จะชิดใช่ไหมก็ชิดรวมทั้งหมดครับก็ประมาณถูกต้องได้ so delta v should tend to 0 and in this case you start from v1 to v2 the work is negative okay in this case also v1 to v2 but the pressure also changes right the pressure also changes all right ครับทำไมไม่เป็นลีเนียร์ยกตัวอย่างเช่นคุณมีลูกสูบใช่ป่ะลูกสูบงี้แล้วคุณอัดมันกดมันอะไรปิดนะระบบปิดแรงดันจะเป็นไงเพิ่มขึ้นปริมาตรเป็นไงลดลงก็นี่ไงคุณเริ่มอย่างนี้ปริมาตรมันเยอะใช่ไหมกดบีบเข้าไปแรงดันเป็นไงค่อยๆสูงขึ้นดิคุณกดอัดมันอะอัดมันแรงดันก็เพิ่มขึ้นดิเหมือนเราสูบจักรยานสูบฟุตบอลนะครับมันค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่วอลลุ่มเป็นไงวอลลุ่มก็ลดลงด้วยใช่ป่ะเพราะเราบีบมันดิบีบมันไม่คอนสแตนต์แล้วไม่ในกรณีนี้เป็นไม่ได้ก็คือเป็นไม่ได้ไหมคุณจะต้องเจาะรูคุณจะต้องมีวาล์วแล้วก็เจาะรูพอกดปุ๊บถ้ามันเกินแรงดันค่าหนึ่งวาล์วมันจะยอมเปิดให้ลมออกอย่างเงี้ยได้แล้วมันก็จะแรงดันเท่าเดิมแต่ปริมาตรก็จะลดลงเป็นไม่ได้คุณต้องมีวาล์วแต่ถ้าระบบแบบไม่มีวาล์วคุณกดปุ๊บเพรสเชอร์สูงขึ้นวอลลุ่มต่ำลงโอเคมากคนละแบบกัน alright that's the different way and in order to find the curve under the diagram 3b we are going to need to deal with the integration alright the integration is it starts from limit of course as you know that this approximation will be very accurate if you reduce the width of the rectangle right if you reduce this width it's gonna occupy very accurately every area in this under the curve so we're gonna take the limit delta v to 0 when the work is small work is the product of p and delta v p is constant right? P is not constant but p has relation also to volume okay when p is not constant now the limit will go ahead or directly to the delta v delta v will appear as dv okay and p you know that pv is n rt right and if you want to find p in terms of v you need to move v to the right hand side p will appear as 1 by v n r t and that's p we are going to substitute p by 1 by v n r t we have here this expression and if you want to find the whole area under the curve in this figure in figure 79 you need to make a summation of continuous thing is the integral right is the integral like this once you take the integral
once you take the integral you have nRT. nRT is a constant. It doesn't depend on v, right? You get 1 by v dv. 1 by dv, have you ever learned in calculus before in mathematics? Integration of 1 by v dv ที่เกตไม่เป็น ไม่เป็นจำหมดที่ไม่เป็น ไม่เคยเจอ ยังไม่เคยยังไม่ อ้าว อินทิเกรต อ้าวงั้นผมต้องสอนคุณเหรอ ก็อาจจะต้องอินทิเกตร้องให้มันทำได้ อีเกน1ส่วน v อะ มหกคนเดียวแค่ เที่ยงครึ่งแล้วนะงั้นจบไว้เท่านี้เหรอ มันครึ่งวันเลยครับ กดแล้วใช่ไหมครับ โอเค see you oh no to we have กันบ้านนะ ขอบคุณครับอาจารย์ เดี๋ยวก่อนสวัสดีครับ กันบ้านนะ ไม่ต้องก็ได้นะ กันบ้าน เนื้อหามนิดเดียวครับ มันไม่มีอะไร สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ